นี่ก็แม่นบรรยากาศยามเช้าเนาะตื่นเช้ามาแล้วก็น้องเขียวเนาะจะเป็นศูนย์รวมของบ้านน้องเขียวมีของการท่องเที่ยวมีรถตุ๊กๆอะไรอย่าง It's kind of after breakfast and everything people kind of wake up and do their own things the way they act the way they do it. It's supposed to be a new restaurant for sure. Bar and cocktail. Mr. ชื่อยัง ชื่อนิด ชื่อนิด Super driver in น้องเขียว look ตุกจะเป็นอะไรเนาะบรรยากาศยามเช้า This is one of the center point of the junction where we are in Nong Khiaw. Over the bridge, the other side is Ban Sop Hun. That's a tiny. In total, around 600 families, more or less. Yeah, Nong Khiaw Adventure Tour. Wow! Why do you guys come here? Just come along and ask for more details on your needs about tour, tuk whatever. Wow! I'll see you next time. นี่แม่นของการไทยกันทัวร์เนาะเขียวเนาะบอลขาวพระเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่เนาะผู้ใดได้มากก็ใช้บริการได้เนาะมีตากหมอกบ่ตัดเลยบ่ไปย่างปลานอนแคมป์ต่างๆหลายอย่างเนาะกิจกรรมเพิ่นมีเป็นดีทอกดีเทลเพิ่นหลัก Yeah, one of the lovely spots, and you can find out for more details and experience with a tiger tour. Base option in Nong Khiaw, the first farmer who's studying guiding and everything here, some tour agency. All your needs about are in here. Movies and documentary things. หลังจากออกมาจากทัวร์เอเจนซี่ไทยก็ทัวร์แล้วก็มารับแขกอยู่น้องเขียวรีเวอร์ไซด์เนาะเมเนเจอร์ใหญ่เพิ่นสิพาไปพบแขกน้องเขียวรีเวอร์ไซด์นะพี่น้องเด้อเพิ่นได้มาก็มาแวะมายามเพิ่นบรรยากาศสวัสดีอันนี้ก็คนสวรรค์เขตเฮานี่แหละฝากส่งเนี่ยเด้อแป้งสาวลาว แป้งสาวลาวโอเคเพิ่นมี2แป้งสาวเหนือYouTube โอเคเห็นบ่เริ่มฮู้กันแล้วบัดนี้โอ้บรรยากาศข้างหลังพี่น้องงามเลยโอ้เพิ่นประดับประดาสวนเพิ่นงามขนาดเลยพี่น้องมีดอกไม้ดอกตองงามอากาศดีเว้ยพี่น้องอันนี้เป็นบอลฮับแขกเนาะจุดบอลฮับแขกอันนี้มันจะเป็นร้านอาหารของน้องเขียวรีเวอร์ไซด์ที่เพิ่นห้องฮับแขกยามมื้อเช้าเนาะมากินอาหารหลายอย่างครับทีนี้ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะสบายดีเป็นอะไรหนาวบ่ช่วงนี้เริ่มหนาวแล้วไปทั่วไหนมื้อนี้แม่นแล้วฮับแขกอยู่นี่ไปตัดร้อย Yeah, one of the lovely sport people kind of find their own place where to stay and good foods and good nice location of Nong Khiaw riverside and their own stuff where they serve foods and everything. So beside that you can see the overlooking from the mountains, nice view of Nam O rivers. The other side is Nong Khiaw from the bridge, so we kind of opposite from where we are. Wow! Guys, and good mornings. And today we this is starting point from 100waterfall, basically from Nong Khiaw here. How are you doing today? Excellent, great. Okay. You ready for the 2 day or 4 hour walk? Yes, we're ready. Okay, good.
Yeah, Nong khiaw. Welcome to Nong khiaw. Paradise. Beautiful. Amazing. Now we are ready. We're ready. Jump into the boat now. โอเคเอาหลังจากนี้เขาก็จะได้นั่งเรือเนาะลงไปตาดลอยใส่เวลาอยู่ประมาณ40นาทีพี่น้องติดตามมาเนาะนำมาลงกันลุยไปเลย อาบน้ำที่ตาดลอยงามหลายบ้านดอนคูนเนาะ Yeah, right now we are on the second step after we fly for 5 minutes to find a good spot for refreshing yourself in the lovely waterfall here. One of my group here is changing their clothes for have a rest a bit and relax before keep going. Nice waterfall, 100waterfall, my friend. Come and see next time. Bye bye. หลังจากออกจากเรือมาเนาะมาเห็นบ้านดอนคูนเขาเนาะจุดประสงค์จะไปตัดลอย Hi guys. This is how do they dry out the rice crop before cooking. So at least 1 day or 2 days in the sun, basically. Somebody right? ฮ้อนบ่นี่เป็นชาวบ้านดอนคูนเนาะเป็นเพิ่นเป็นเมียของนายบ้านดอนคูนตากเขามันนักท่องเที่ยวของเขาเนาะ Jessica and Carrie สบายดีหลังจากออกจากเรือมาเนาะมาเห็นบ้านดอนคูนเขาเนาะจุดประสงค์จะไปตัดลอย Hi guys. This is how do they dry out the rice crop before cooking. So at least 1 day or 2 days in the sun, basically. Somebody right? ฮ้อนบ่นี่เป็นชาวบ้านดอนคูนเนาะเป็นเพิ่นเป็นเมียของนายบ้านดอนคูนตากเขามันนักท่องเที่ยวของเขาเนาะ Jessica and Carrie สบายดี Slippy here. So right now we start climbing up from the stair ladder. It's a bit exciting. People like it a lot. So good. This is so cool. So cool. A good day, a beautiful day. หลังจากออกจากเรือมาเนาะมาเห็นบ้านดอนคูนเขาเนาะจุดประสงค์จะไปตัดลอย Hi guys. This is how do they dry out the rice crop before cooking. So at least 1 day or 2 days in the sun, basically. Somebody right? ฮ้อนบ่นี่เป็นชาวบ้านดอนคูนเนาะเป็นเพิ่นเป็นเมียของนายบ้านดอนคูนตากเขามันนักท่องเที่ยวของเขาเนาะ Jessica and Carrie สบายดี The tourists helping local community carry the rice. Very impressive. Wow, it's amazing. Hello guys, everybody. Right now we are reaching up to the top of the mountain, the biggest of 100waterfall. What a lovely spot for being outside. Good for photos and everything. Refresh, temperature. Today is a good day. Beautiful. Look at that. Amazing. See you next time. Bye guys.